Бүгүн Медэкспо быыстапкатыгар Россия уонна аан дойду бастыҥ аппараттара саҥа ньыманан үлэлиир тэриллэр көрдөрүүгэ турдулар. Бэһис төгүлүн ыытыллар регионнар кардаларынааҕы тэрээһиҥҥэ Новосибирскайтан, Санкт-Петербургтан, Москваттан, Дьокуускайтан медицина кииннэрэ кэлэн кытталлар. Быыстапкаҕа Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Өр сылларга үөрэҕирии эйгэтигэр үлэлээбит Александра Колодезникова эрдэттэн доруобуйабын көрүнэбин, ыарыы үөскээбэтин туһугар кыһаллабын диэн этэр. Бүгүн манна кэлэн Муратака хампаанньа аппараттарын сэргээбитин биллэрэр. Астына аҕай олоробут. Олох туох баар точкабытын барытын массажтыыр эбит. Бу 10 мүнүүтэ устата олоробут. Уоннаттан бу тилэхпитигэр точка, бу органбыт барыта точката баарын билэбит. Медэкспо быыстапкаҕа Москваттан лимфодренажнай аппараттары аҕалан көрдөрдүлэр. Бу аппараттар киһи доруобуйатыгар дьайыылара диэн массаж көмөтүнэн лимфалары хамсатаннар киһи организмыттан токсиннары таһаараллар. Ол эбэтэр киһи организма ырааһырар уонна хаан сүүрүүтэ тупсар эбит. Быыстапканы көрө кэлбит дьону тута аныгы медицина саҥа аппараттарыгар олордон доруобуйаларын туругун көрдүлэр, профилактика оборудованиеларыгар тест ыыттылар, анализ туттулар. Холобур, элбэх өҥөнү оҥорор клиникаларга, ордук гинекология, наркология өттүгэр туһаныллар аппарат киһи сылайар, утуйбат буолар, депрессияҕа киирэр түгэнигэр туһалаах эбит. У нас пациент делает сеанс тест-терапии. Тест-терапия – это методика, которая была разработана 30 лет назад в Ленинградском институте физиологии имени Павлова Российской академии наук. С помощью нее, с помощью электрических импульсов определенного вида активируется выработка эндорфинов в организме. Үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа восточнай философияны инньэлээһин, хааннааһын, түөннээһин, точканан эмтээһин ньымаларын билиһиннэрдэ. Маны сэргэ анал аппараакка уоннуу сүүрбэлии мүнүүтэ олордон киһи этин-сиинин кислородунан хааччыйда. Оксигенотерапия диэн кислородный концентратор боростой процедура буолан баран наһаа туһалаах. Кини ордук сүрэх тымыр ыарыыларыгар, тыынар органҥа туһалыыр уонна профилактика курдук эмиэ туһаныахха сөп. Киэҥ хабааннаах быыстапкаҕа Надежда медицина киинэ соҕотох кэлэн, бары органнары УЗИга түһэрэр кыахтаах медицин аппаратын үлэлэттэ. Киһи ис туругун барытын биирдэ киирэн көрдөрөн, ыарыытын билэн диагноһын чуолкайдатан тахсарын сэргээтэ. Выездной били туохтары медосмотрдары иҥин барытын бу аппаратынан оҥоробут. Аппарат возможно улахан. Цветной доплерда, 3D доплерда кардиологический туохтаах программалаах барытын оҥорор. Нэһилиэнньэ быыстапкаҕа саҥа аппараттары тэҥэ мүөттэн бородууксуйа, от, мас, киһи доруобуйатыгар үчүгэй дьайыылаах таҥас-сап, ас-үөл, иһит, онтон да атын медицина, кыраһыабай доруобай буолуу эйгэтигэр Туһааннаах үгүс иһитиннэриини быраастартан консультацияны ылла. Медэкспо бэһис регионнар иккардыларынааҕы быыстапка өссө үс күн устата үлэлиэҕэ. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.